Les révolutions, parlons-en. Je veux parler des révolutions qu'on peut encore montrer, parce qu'elles vous servent, parce qu'elles vous ont toujours servi. Ces révolutions qui sont de l'histoire, parce que les histoires, ça vous amuse avant de vous intéresser. Et quand ça vous intéresse, on vous dit qu'il est trop tard, qu'ils en préparent une autre. Lorsque quelque chose d'inédit vous choque et vous gêne, vous arrangez la veille, toujours la veille, par retenir une place dans un palace d'exilés, dans un pays sûr, entouré du prestige des déracinés. Les racines profondes de ce pays, c'est vous, paraît-il. Et quand on transbahute d'un désordre de la rue, comme vous dites, à un ordre nouveau, comme ils disent, vous vous faites greffer au retour. Et on vous salue. Depuis 200 ans, vous prenez des billets pour les révolutions. Vous seriez même tenté d'y apporter votre petit panier pour n'en pas perdre une miette, n'est-ce pas? Et ces vauriens qui vous amusent, ces vauriens qui vous dérangent aussi, on les enveloppe dans un fait divers, pendant que vous enveloppez les vôtres dans un drapeau. Vous vous croyez toujours, vous autres, dans un hara. La race, ça vous tient debout dans ce monde que vous avez assis. Vous avez le style du pouvoir. Vous vous parlez à vous-même comme si vous parliez aux subordonnés, de peur de quitter votre stature, de peur qu'on vous montre du doigt dans les corridors de l'ennui et qu'on se dise, tiens, il baisse, il va finir par se plier, par ramper, soyez tranquille. Pour la réputation, vous êtes imbattable. Seulement, vous ne vous la concédez qu'avec la métaphore. Vous voulez bien vous allonger, mais avec de l'allure, cette allure que vous portez, monsieur, à votre boutonnière. Et quand on sait ce qu'a pu vous coûter de silence aigre, de renvoi mal aiguillé, de demi-sourire séché comme des larmes, ce ruban malheureux et rouge, comme la honte dont vous ne vous êtes jamais décidé à empourprer votre visage. Je me demande pourquoi et comment la nature met tant d'entêtement, tant d'adresse et tant d'indifférence biologique à faire que vos fils ressentent à ce point à leur père, depuis les jupes de vos femmes matrimonières jusqu'aux salonnards des équivoques, vous les dressez à boire dans votre grand monde, à la coupe des bien-pensants.